wetu tukamwotesi twake akulite ni kule Munduume aiya mundu mukuu mbe wake no kitume akuwa mituki aiti ndukawetesi twako masi weka panza tutabi kuthina mundu mukuu mbe wako pasa lau anu maaza katika marriage ati age is just but a number ila watu wa mundu mukuu mbe wako kana wathina ake no ichange kukua kwako niki na koko kwa loko na miaka yako wewe utomo ya mundu akagonengo ku miaka yako na uona yoi na akiona yoi ko tuma mundu ambao pa kituma mundu akwa kila kibono tono maybe twase nutono kwikaloka nundu wakwikalanya nake ukethia na behavior ya mundu mukuu musanga nundu wa kitindo lakini ndukwa no wethe na tabia ya mundu mukuu wewe munini nundu wakalanya nando chao ako lakini ndukwa ni kwithia wina chao kwithina mundu mukuu ngo kupemaze gano kwazi ndukwa amwe ugwa akili na kitabia oneka yukuja kutwana sisi asiana ila nini siana kazi weke kama na kayanite boli na parents na ndo ima kana kwa gethukizia kenena kanena ndo tasia mundu muima lakini siana lazy aitwe mbinge me anata siana na ana amangzia na inge nini with ya kenena otakana kono about I think latu wada ni influence company la wa keep na wetu isendo wa keep the right company and wala wa keep company on my influence ya your thinking and your behavior ko ethano watu wane mundu mukuu ndwithi ana time mbinge cia wana ni most likely mundu la mukuu ni we influence ya ula monini ko watu wane mundu mukuu kwiwe ndi batonya ko ketha no ko influence kwe iwe we umu influence nundu mundu mukuu ndambe behavior mundu monini in most cases mundu monini ni we influence wa akwambe behavior chao ta mundu mukuu ketha mundu alani ni mavalue yanga kuthia uti adventure kazegezi edobwe we mundu mugwe eze maundu bangwe kata ku invest na maundu bonso vya mali lakini andani ni meze ni tuthi masaimara tuthi uti ni tuito kwata nenda moko mundu mugwe ala makoma uneza mena times ya maundu tazo kwa huko kwa kijao akili na tabia tabia Alexis Sakasani wathande katwana nite yemwe King Devia itemasi kalasi bona amite ne kindo kwa ando salon kana ando enewe na kwa ndawa mzungu ni muyendo la mbesa maiti ndani yana lenzi asisi muka wa deputy president na isisi na muka president imenzie zio kwanza kaboga kwenzo kabaka aka gogo azuma ngitie kwenzo ila dilati tutu watai cha ukoma sisi ukoma mukoma yo ukatina no siyo wana kwa lakini take I don't spoil no wana kwa lakini na yule kitu muimia we kwa muimia lakini yue akambona ilo yangu ende gogo akandwa lulu yakandwa kubaba bwala ngichao akakwe zoni ambese iswala kwa zoni ayukwazo na isa ambezi aiza mjina sio kabisa kala siboni kama mama akasiete vamwe abenego kela sana ononginisha biko kulete masio ni ukule kiveti kikuya witha we mulelu ila mogweka mapenzi mara kikuya wakikomia kikitakwigwa wo bandu bakoenjoy thina utonya kwitha wimo na mwatwana kiyakwia alafu watry kuthinza of which ni makosa mundu mukosu aina genza aikwe wisawa byo kwanza yida enda mukatinda o yimwe kwandethi andikitu yaza kwajagi mwe yani mulelu mama bindala maenda ne mama kwanza witha abantu bakoenjiwe eyowo nagaze asiza kumalukanza witha kazi kadha aitwa kila ibinda anauliza shida inaweza kuwa gani mbe kwamba kwa mulelu no kutumalela ndio si psychological torture mundu ume already wa mino monya kana I week kindu kukimulika amwino kethia no weja week first of all yonekana ni patone kokethia either mena mukam maina wendo wako yana kana mukano ko stress nono mara maingi mundu ume stress we muka ni manifest ya mpaka bedroom okethia nuko na nde saa wondo kwa ilite nondo penda chao penda those kind of stress ono muka yonekana onake either nde umwenda kana eona stress yonake nito ndio nake stress we ja ni muume no kethia ndena
mtena mmea mako imbwa nake na niyo kitumio kwasya nukuigwa wo nundu maybe nde wetness anukumwenda na akiona ake nundu maybe nde kuwa muyo na kenda kuungama nesa undu walite kuungama kwa ubyo ndakana pena conflict ndawela nzio ni meka lendi na maritikala nesa kana ni mekunena nya ugwo patio mo threatened meweni ugwo ni chau kina thina akolie mukai ni chau ngukosete ugwa wo nake mukai mukulia ni chau ngukosete ni kana mayengewa meweni most likely ni kindu psychological than physical physical no kuma edhambo kuma matu ananda ndamu yao na wamano sinundu noki ngeyo yanza atungia wamubea kwa yani kwa mubea value kwanza kuyundu value kwake nomba kwa uni yonekana bena problem na problem most likely ni psychological kwa uke mamande undu matona kwekalandi manene mona pate matanena nyanesa makewena saingia no mamanda ao mutai kana mundu ina authority notona kuyasiri dino maisha yo mo makekalande nake na makanena most likely thina wewe tuni na ukwatani ya vamambini wakile ukita misingi ya dhai ni kuislava mitambo ni ya Athiani FM saa 5 na natile 10 na ili baada ya moto na atuelewa akulite. So you basically suggest that the catalyst to maturity is laying mamas. Ondo na atuelewa Onda na tuelewa by the way. Ozuna naelewa. Naelewa ndo twaweta. Onda naelewa. Tuina encourage ndo kudina ndo wako. Aye. Ikuliela mwithukisi equality kana ukaina mundu muko. Ni ukwa. Kana ni ukwa. Na itu twamwia ukaina mundu muko. Ndukwa. Nundu kila mundu ana miakela yake. Lakini nundu wake ndukita wa influence. Mundu muko nuto na kubundiza tabia ya mundu mukomau. Nundu mukomau kubetuka. Nundu wakutindanya. Ona kutindanya na ku exchange words. Ukakoma. Kwa kila twasiani kana mundu sino ku influence kima waso. Lakini tuinaza few cause mundu muko. Tuna mwema ndo wako. Aye. Kwa akwate kindu nesa. Kindu kiende tu. Paul ngui musalla agasia pasa norata unzungi ya maukulio ngewe nesa. Suni Paul ngui musalla. Asante Paul. Ross Peter gasa no twene Martin Mumo keleka favored Merihani asingalesie kadem gauga kumanete mbao nika keleka Professor Alexander keleka sana mbia tukuetea kuyangali kosia Hamad International Airport Qatar. Ulongi ni Alfred Mutu ambire tulia mutongo netewa mwe shabiki ungia kasema sindu kangwete isitwa iya kwa mwaka wa 2018 na komanie na mrembo na twenda na ni tunekale miaka miaka 3 ni unani asia mabata onde makwa ona kwa na mwanesia mpaka twesa utiana bateki tuni na mukule dina ndabia nye undu nenendete demo sumuno nye nenendete demo sumuno ndina dhati mpaka naumia akili ya kwa akani nondo nona ni kwa tuna na demo ngi embike ondo osu wa mbiki ni amweta kakala ni single tedesi ni mwana wantu pastor nienda kwa mwana associate kindu chambe maisha maikosa disappointment first of all atuono dem koutimuka ni wasewa mutwa aze ni dem musu mekala na 3 years ko usutimuka undu wambe mutumio zingwenda mane mundu muka utaendete okanewa ti waku onoke tho mwendete okakilosi ti waku na kama binda maingi nundu nituka au mautao akama inda maingi metho amayendo twawo na noto na kwikala nyona ke after some time akethia wenu kwendo twawo no netha we musiota na ndo mutwa akautia kaina mundu ngiute musio kubituka nundu wenu kwenda kwikata kutwawa nundu akikaba ndio no mwana ngia chao no mwana ngia binda kwa kindu very important kindu chake eli cha kana na tike buthia but no ugo
akanimendete maybe and providers kuyana ni ticket andane kwikuoka mundu mukanu thima akasisi ai munduume onge kalanya nake ni unzo methesiana ni undethe cio kethia ni nakwata bandu ni undethe cia ngabuna akaimene to buna muno matabunye mwikalanya baitha mugo akasema kaimege vitima kwata kwa pia ni gwenda mwana azo cio amane ati uyikalanya naka ni mauthima na saingi ukimakono mundu makona pandi kabuna kana ndikethona nona makona bateo wetu kuwe no kutia o kana makosisa makethia mwana sonda bangitondwa kana itwikalile muno no kutia o secondly kina very important kindu kingi ngwenda mwana acio mane pia ngai no ukutethia nono ndotonda kwenda mundu muno lakini ndwise ngoya mundu yende kani ngai nditha isikie ni ngai na ngai akasisi akona mundu nini sinu mwendete lakini ndumutonya we nondo maybe ila mwitwana mumanenie nutono kuna stress mbinge muno nako kakabanga akangobetangio mundu nondo ingwendete nikano kwata mundu musio kwa unienda kwa mwana aso usuka na kwanga iba iwasio na ngai atutongoya cia nziani ciake imutute tukona kondhuku lakini mwiso ni nzio nondo bala wene ni basa kitumi kiu Getio maanisha akole aka mundu menda kola mundu meki abidi mpaka aka make sure no akwata kelokwe na kinenge saikia kana ati kuineli ala manyua mai yes akameko ainge na nuto no kwatonge musio kweusu kwanza kuyangea sio kuyasu no kwa unda katulike ngo asio kosoko ningi manthio mundu mukamusiona ibo yangai kwata musio kwikubitu kosu nunu ngainde wasio wa mino muikia kwa mwana zo sine ndo muyati ndakatulike ngo maundu amuno mewe ko kutuluka ngo lakini sio kasoko wito na kuona ngai unenga kindu kisio kwichuwa isie nunu ngai wo mwene ndende ni na mundu singa matotatu wakati ya pasu sede wa esa usungia maukulyo masi mwendene sabio awoni wa kisinga matotatu ola mwene gwendo ni kwate wakunoke kite tatu weke nukwenda kogela gewani ya mana azo sui niwezi maybe mamota lakini ndidona kilewede nito ekulwe kulitie tita kulitie ege do kuweta position yake however no zio with ni twa motethia I think tukogelela kila pasta ya weta nenda umweta sindu ile kimaguzu aka kama undu makuma kwithia tutonyo wa leu na sindu ile ingi kila mundu whether ni mundu kaka ni munduume bwana kila tuita vision yake ya maisha ni withia aweze thayo ni wakwa ni endona nona ni ota kwizotwika mundu iliona yu jamaa ni mutonya wikala na mundu na ni both ways either ni mundu kaka na ni munduume ukatha mundu bala nene tipo wene na kila ni bangite kwisa zela ngwendo thi maishani ne kala ni nake kwana nondo ni muzomi nondo miaka 3 ni mbinge miaka 3 ni bidai yanu ya kusoma mundu ni wake kama kwa zani wa mwekuwa ni wa mwelewa kabisa kwa ni batonyo ko ketha mwetu no ndo wa ndo bekala ni tiame yake sui tatu ni wa azizie na athima na ethi ya mwano bala ni endete kai future kana twekala na twikana tukezo bikabandu akabango ndwa no twenye kwithia ndoto cia kwitekata iteza kuyania kwa mwana ndaile kwikata kuigwa wo akaje ni wakola niliakano nundo azongupia mazia kaeni zikathugu lakini kani wenda azongu mazia atinye niko mapot sayingi mazia niwe amase mazia before you meet your princess you kiss many frogs is going to be one of the frogs mwana wako manie nayo na tuiba it is the right thing to do lakini in other words tuyasia ti lazima utaneza ukoma neno la wako utaneza ukoma na mundu wako ingi muno baba la ni ukoma na ndo ainge kolelo lakini pia ni wale kwethe careful tukatwike na ola makoma na mukwambia kwikala ta mundu mutu anite pia no kwe west ni wale ukujuboneza na weitwa mundu mona wo settle once and for all nundo dukoke kala nzeta mundu tamukona timukau inyoze pia nemukweje kwa nangani ebinda una mande okudonesa you me agezi tatu imagine yonze yendi na get tatu ni bingi we wasted